Arakan Salvation Army Abu Ammar Junini tarare ar commander só endilla tokriban 10 zon manzati manúic ókkolore Bangladecor maze gireftar goijje, zinor kessú hóbor loi. Ar hás gorí onor Amerika hókumotor torfóttun híndilla Rohingyare modot goríbo hoide nizor wottonot zai fare de híndilla gorí modot goríbo hoide zinor kessú hóbor loi enor. Ar enor zeriyé de híndilla PDF de NLD hókumot só mili enor military council ore hamla goijje de, ar military ókkol dozon dozon moot óiye de zinor kessú hóbor loi onor hañse házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dara bái, mugu mala ason, alhamdulillah, bala ason, bala ason. Aijja óilde 2025, 3 May, aijja óilde 19 tarik. Mora dara bái, hás gorí enor ar bortoman beci perecani hóbor. Mora dara bái, en híndilla hás gorí enor Arakan Salvation Army ziba team asé, híba kulle kul híndilla tokriban 10 zon manzati, hátta manzati commander ar tinno manzati miyala fua. Híndilla añára Hafez Ataullah sáb, Abu Ammar Jununi só beggúnore gireftar goijje de. Bangladecor hás gorí diyan zaga ma Niraingaj de Mymensingh hóde zaga híyanor maze hás gorí enor Bangladecor híndilla RAB or torfóttu operation salanor duara híndilla tokriban dui zaga ma operation goijje de, hér bútore dui zagar maze itarare dóri faijje buli híndilla RAB or torfóttu híndilla elan goijje híndilla dehá zar. Mora dara bái, enor sáte sáte itara zendilla kucíc gorí ene itara hamla goijje, mane itarare talac goijje, asole ta hakikote híndilla tokriban ek sopta manzati or itarar mane tazara tazara híndilla hóbor ókkol sai bade foroborti híndilla RAB or torfóttu híndilla information loi bade tarare híndilla ki goijje de, mane operation solaiye de. Mora dara bái, hás gorí ene híndilla operation solaiye de, er bútore háñt zon híndilla ARSA nojuwan bái ókkol ar commander só híndilla beggún mili enor ar tinno manzati miyala fua dóijje buli híndilla RAB or torfóttu elan goijje de, er bútore hás gorí enor añára Hafez Ataullah sáb, Abu Ammar Jununi, ar óilde híndilla Moloi Mustak, ar uggwá óilde híndilla, aró híndilla nam ókkol Hason, híndilla hono hoban oinno oinno nam ókkol beci asé de, hítara beggún tokriban háñt zon manzati miyala fuain tinno manzati híndilla gireftar goijje buli híndilla RAB or torfóttu elan goijje híndilla dehá zar. Hás gorí enor Bangladecor ziba BGB asé, BGB r torfóttu RAB e gireftar gorí bade BGB manúic inore magilé yó, lekin RAB e manúic in no de enor in direct por mokamat uçí fare de híndilla gorí enor direct court or maze itarare ki gorí félaiye, házir gorí félaiye. Mora dara bái, enore házir goijje de hér bútore tokriban Bangladecor officially híndilla hono hoban elan goijje de, hás gorí court ottu elan goijje de tokriban dine RAB or torfóttu híndilla 20 din foijjonto time loile time ibar maze hás gorí ene Bangladecor office or torfóttu elan goijje de hás gorí tuáñra 20 din time no fariba, híndilla 10 din foijjonto time di, 10 dinor bútore tuáñra hítara hondilla asami, hondilla kosuri goijje de hín beggín sabot aní enor híndilla 10 din bade hítarare remand goijje de, 10 din, 10 din bade hítarare híndilla mahkamat tuli enor mane ki faisala goribo de híndilla fúna zar. Aró sáte sáte hítara hoito sar de híndilla tarare diyan case loi enor de zin 10 zon manúic gireftar goijje de, er bútore ek lombor óilde ítara mane ki Bormattun passport sára Bangladecor maze ai táikke de, híyan óilde ekkán case, ar ekkán óilde híndilla ítarar átor maze ekkán suri faiye, ar 21,39,000 tiañ faiye, híndilla cúnar sel faiye diyan, ar gura gura diyan tinnan cúnar fatir ziya. Bad baki ya bade ekkán suri faiye de, duni hara ki dara asé buli hoine híndilla RAB or torfóttu elan goijje híndilla dehá zar. Ar hás gorí hítarare diyan case, ekkán case óilde mane border case, ek decor manúic dec saite keden nalla, ar ekkán case óilde híndilla suri loi enor oinno oinno manúic ókkolore raitta hamla goitte zai faribo buli hoine híndilla ekkán case, diyan case bazai de híndilla dehá zar. Mora dara bái, hás gorí ene case inama bazai de hás gorí. Toi Bangladecor court or maze tulibar somoi ere 5 din, edde police or maze check goribo de 5 din, ar iya bade abar check goribo 5 din, 10 din bade ítara court ot tulibo de ere. Hás gorí ene cóno cóno mamala, kessú tiañ foicá loi ene híndilla hono hoban maf ói zai ítara, ar kessú loi ókkolore tiañ foicá diyan ar híndilla gorí enor hono hoban Hafez Ataullah sáb tarare híndilla Moloi Mustak tarare eri dibálla buli ene híndilla Rohingyar torfóttu Bangladecor maze kucíc goribo buli añárar torfóttu acá gorí. Mora dara bái, hás gorí enor Abu Ammar Jununi tara ARSA nojuwan party, kulle party beggúlun híndilla tiañ foicá loi dárge buli hoine kessú kessú Rohingya ókkole híndilla dilor maze anedde asé. Ítara táile Tettar Nafar elakate no táito, hítara zaga inor maze kengori giye, zaga inor maze eneke híndilla beggún commander ókkol kella zai na zaga inor maze táikke híndilla ekkán hotá hoór. Toi mora dara bái, hás gorí ene ítara daibolla saidde no, ítara hono Arkan eri daibolla saidde no, ítara just dabai goitte bolla, dabai goitte aiccé buli hoine híndilla gorí enor Abu Ammar Jununir torfóttu hono hoban nize baze elan goijje de onora fúinno, toi hás gorí ene ibar torfóttu dabai goríbolla aiccé buli hoódde ene Bangladecor fulicore, MBB fulicore hoódde endilla dehá zar. Mora dara bái, hás gorí enor Bangladecor maze diyan woja, ek lombor óilde politic, Dui lombor óilde hítarare ducmoni gorí ene lagai diyé de. Te ítarare ducmoni gorí lagai diyé de, añárar de kessú Rohingya só miliyar ar kessú Bangladeci manúic ókkolore tiañ hábai na hínda gorí, ítara hon zagat asé de hínda gorí information tuwai na hínda gorí, ene tarare endilla RAF-or átor mazé lagai diyé de morodor bái. Morodor bái, ene hás gorí ene híndilla ducmoni gorí lagai donor duara aziya hono hában fura Rohingyar hono hában commander endilla Háfez Ataullah sáb tarare híndilla fura gura team uggwá gura ki goijjé de, endilla hono hában Bangladecor RAF-or torfóttu gireftar goijjé de. Morodor bái, hás gorí ene politic asé de ki buli hoilé Bangladecor mazé zibá añárar Doctor Yunus asé, ibáye híndilla 2026-or bútore Rohingya beggún Bormar mazé foóñsai dibálla buli hoine híndilla entezam goríbo hoiyé de Rohingyar ekkán beci bála kúcir hóbor diyé. Foroborti híndilla Mog bagittú ekkán demand goijjé de, Mog bagir ham ekkán ekkán taralloi Mog bagi loi zete mo hotábattir hoó híndilla hono hában Prime Minister loi enar híndilla hotábattir hoó de time ibár mazé hás gorí enar Mog bagir torfóttu zorur en hoi de fare. ARSA hoó de híba ar zein Rohingyar háte de ze party ókkol in mani Arkanor bútore no táa foribo, Arkanor bútore nai en zodi hoó de óile, te añára to mani ki Rohingya Bangladecor refugee camp-or Rohingya zin asé inore loiyum de endilla uggwá politic asé. Toi mani ki ei sippa gorí hono Bangladece politic gorí ene hono manúic inore át dóri, dóri enar gireftar gorí enar foroborti Rohingya ókkolore foóñsai dibálla híndilla kucíc gorér né, ennan hono hoi no fare sói gorí. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí ene uggwá Rohingya báiye, uggwá ARSA-r zimmadar ódde ARSA-r uggwá fuaye, mani endilla call mari ene kessú hotá fusár goijjé time ibár mazé hoó de, mani ki híndilla Bangladecor mazé zibá army chief, zibá zimmadar ókkol asé, híndilla dui lombor zimmadar hono hában army-r uggwá boro, ibár torfóttu hás gorí ene tarare meeting or mazé dhakaiye, Bangladecor mazé meeting or mazé dhakaiye de meeting or mazé aiccé ítara kulle zedún commander ókkol híndilla ARSA-r nojuwan ókkol zedún commander ókkol asé híndilla hono hában fottí uggwá commander or dófá beggún loi ene hítara híndilla meeting ot aiccé de time or mazé ítara meeting gorí zargói, meeting or mazé ai bade meeting furosaf ói bade meeting gorí neeli ene zargói de time or mazé híndilla RAF ókkol muúntu fori enar foroborti hítarare gireftar goijjé en hoi enar uggwá hotá de híndilla dahá zar. Hás gorí ene RAF or torfóttu gireftar gorí ene Abu Ammar Jununi, Hafizullah de ar oinno oinno zedún híndilla commander ókkol fúañti aiccé beggúnore híndilla 3 gonta moiddé hora mari tarare bondo raikíle bade eri di félaiye buli hoi enar híndilla hono hában ibár torfóttu elan goijjé híndilla dahá zar. Te hás gorí enar morodor bái, en hákikote sóiyi honnán enna hono hono hoi no farim. Toi Bangladecor hókumotor torfóttu híndilla demand goijjé de 5 din foijjonto tarare hono hában, 10 din foijjonto remand goijjé de ibár mazé ítarare zodi 10 din bade mahkamat tuler zodi hoó de óile buzá zar de ítarare eri no de, ítarar hámaka hono ekkán problem asé de ennan buzá zaibo. Te hás gorí ene Bangladecor government olla ar Bangladecor public olla, Bangladecor hókumot olla beggún olla onora añárar Rohingya báin beggúne dua goríba, take añára Abu Ammar Jununi ítara añára ARSA commander ókkol beggún suri faribálla endilla kam muazzasa milibo. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí ene híndilla Amerika hókumotor torfóttu yar age híndilla Rohingyare modot no goríbo buli híndilla híndilla elan goijjé, lekin ale Amerikar ehón Foreign Minister or torfóttun añárar mote officially elan goijjé de hás gorí ene Bangladecor refugee camp or mazé zedún Rohingya ókkol asé híndilla háitoloito duk fade beggúnore furosaf bábe híndilla hána lana ration ókkol modot gorí zaibo buli hoi añárar mote híndilla elan goijjé. Aró sáte sáte Bangladecor mazé híndilla democracy ya ki asé, aró mumkin democracy baribálla buli hoi híndilla ham gorí zaibo buli hoi enar Bangladecor fúañti tíyai ene hás gorí ene Rohingya ókkolore modot goríbo ar Rohingya ókkol híndilla mani joldi tú joldi nizor decor mazé zaigói fare de híndilla ham ókkol gorí zaibo buli hoi híndilla Amerika hókumotor torfóttun elan goijjé de híndilla dahá zar. Morodor bái, enar sáte sáte hás gorí enar Borma hókumotor torfóttun hás gorí enar zibá Min Aung Hlaing asé híndilla military council ore híndilla gotá háilla de tokoriban zibá PDF or torfóttu de híndilla NUG torfóttun NUG zibá Jual Lais asé, NUG zibá neta eri ze ibá, ibár torfóttun ar híndilla PDF só híndilla KL só ar híndilla dhoilla bodhoilla koum ókkol beggún mili ene háte de ze party ókkol beggún mili ene hás gorí enar beci zobordos gorí ene híndilla operation solai de, héçe bútore híndilla dozen dozen military r moot ókkol óiye de dahá zar. Aró sáte sáte híndilla military ókkol beci gáil óiye enar. Ar kessú kessú híndilla hono hában Thailand or kule faraiyé, ar kessú kessú óiye de Bormar kule aijjó asé buli hoi híndilla PDF de híndilla NUG hókumotor torfóttun elan goijjé híndilla dahá zar. Morodor bái, hás gorí enar añárar hóbor óilde eddur aziya gotá háilla aziya tokoriban 2 dinor nan añára Rohingya zatittú din inni haredde 3-4 bosór, 5 bosór ziyól hánattú neele aiyé fán gorí na, Rohingya báindottú de, bóinandottú refugee camp ot ho, gorónor bútore ho, Bárot decót beggúnottú héndilla fure. Bout maincé, házar házar maincé social media mazé guzori guzori háner, ar bout maincé héndilla monoré buzái no faredde, matá develop maredde beci manúic ókkol asé. Morodor báiyain, onoráttu guzora no foribó, onoráttu mane ki tension gora no foribó. Añára Háfez Ataullah sábore, Abu Ammar Jununire greftar goijjé deri, lekin íbaye aró héndilla manúic ókkol de, íbar laikká laikká manúic ókkol de toiyar gorí komandar ókkol raikké de. Incállah aziz, honódin ARSA tim hoó de íba báñgi no zaiboi, íba de ziyata tákibo. Kintu íbar ítara zodi greftar goijjé de, greftar ottú eri dibálla buli no, just beggúne dui rakat dui rakat nofoli ebadot gorí na, hás gorí na, Allar hañsé dua goríba. Kuthi kuthi miliyon miliyon tiyar fuainna. Allaye zodi honó uggwá maincór dua zodi kobul goijjé zodi hoó de, incállah ítara 10 tarike ziba ítarare 10 din maze thaim di diba maze, ítarare yar bade makamat tulile hámaka makamat hámaka zodi joj ókkole faisala goijjé, ukil ókkole zodi héndilla raham diyan zodi hoó de, tara faisala gorí ana ek raitor maze eri di felai fare. E hotá hoó de morodor báiyain, ehón kessú goríbar nai. Bangladecor maze kessú politik gorí de héndilla manúic ókkolla hát gorí na, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol de tara de goríya goríbo. To onora just Bárot decor maze zetará asó, añára onora beggúne just tara, mane ki, zedún ARSAr komandar ókkol de ziba mane ki añárar hona komandarship de Ataullah sáb, íbare eri dibálla beggúne ekká dua goríba buli acá gorí. Mottú morodor báiyain, fadder video beci beci gorí share goríba, taki fottek báiyain hañsé héndilla gorí na. Ar zeba inde subscribe no goró, fadar lage dór subscribe gorí ba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.